Good morning, oh. Ito ngayon si Daddy ng Olongapo. Sa Daddy. Puti. Oh. Dito ka ba palagi makikita? Oo. Ayan si Daddy, oh. Pag taga-Olongapo kayo, makikilala niyo si Daddy. So. Anong ginagawa mo rito, Daddy? Upo. Pulang? Oo. Upo lang? Oh. Pamerienda, ha? Hindi pagkain, ha? Oo. Thank you. Ayun si Daddy. Oh. Ano tunay na pangalan mo, Daddy? Noel. Noel. Noel Janitya. Noel Chanidja. Oo. Dati, Noel Janitya. Katain. Bye-bye. Oh. Bye-bye. Bye-bye. Yan, ingat, kuya. Ako meron no. Kuya, ako tabi. Gusto mo kape? Hindi, meron na. Oh, meron na. Ay, meron. Doden. Dito ka lagi, may kita. Dito. Ito. Oh. Hindi. Jollibee. Oo. Ah, wag Yossi, ha? Wag na, ha? Sige, Oh. bye-bye. Bye-bye. Ingat ha, kuya.